Февраль бетта 23-гӀа ди кхаьра, Ӏаьржа да хьо са халкъа дӀа а да даьра. Ма къаьра дера хьо, ва кхаьра, кхаьра, 44-гӀча шера кхаьра. Йиш, лакха йиш ала, са пандар ала, Ӏа бувца, Ӏа хьоабе са пандар бала. 13 шера латтаргда таьзет мехка. Бераш истий, къоаной, оаш гӀазот дехка. КӀур хьийзар вай мехка, бод эттар Ӏаьржа, маьржа яӀ доаккхадар из хатар маьржа. Маьрша мукъа даьха вай тукхам кхелхар, мел дукха цу Ӏийкъе вай адам кхалхар. Божмо лаьхка мехках баьхар вайнах, лаьтта эгар, сигале елхар. Ванах, ма къаьра дера-кх из кхаьра, къаьра, камаьхал яьлар цу Ӏуйра гӀаьра. Хьо бека, са пандар, хьо белха, белха, са пандара мерзаш шо лелха, лелха, са пандара пхаьнаш шо хьеда, хьеда, са бӀаргашкара хиш шо хьеда, хьеда. Иштта хьоашалнаькъан Ӏалас ма аллара, бӀаргашкара хиш хьедаш, Ӏалам тӀехьа делхаш, бала тӀатессаб 1944-гӀча шера вай къама доал кара долаш тийшача балхах бизача наха. ГӀалгӀай цӀи йолча сага аз бӀаргадайначоа дицлуш доацаш ди дар из дийна. Цу хана кхоалагӀча классе деша вагӀаш вар со. Юха гурахьа хьаена арме, дий хьона, ишколе ше вар тха чу а вахийта, цу арме латтар тха школе. ТӀаккха салтий бар шоай массанахьа чу отташ, ара отташ. Инна знакомиться деш хинна болх нах бовзар, мича мала вах, фуд мала тӀа. Шоай гӀулакх лаьрхӀа хьабаьхка нах бар уж. ТӀаккха хайрсона из с турецкой, иранской границы хьабаьха, дий хьона, войск КГБ хиннай из. Сона дувцаш тӀаккха я установил ер тӀаккха. ТӀаккха, ну, Ӏодугда шо, мехка доахаргда шо, гӀалгӀай, яхаш, дукхача наха хьадийцадар. Даже цхьа хьалхарча дийнахьа тха наӀарга саг вера, Экажкъонгий-Юртара. Хьа а вена, из хьа а аьнна дӀавахав из. Но опять нах тийшабац, мича ерал мохк арабоаккхаргба. Юха геттара са хилалехь Ӏуйранна наӀара тӀабаьхка салташ, дий хьона, тха да дӀавигар, тхо цӀагӀа ворхӀ бер дар тха, нана яр. Дала хьакъала хӀама хьаэца, хӀама кхы а ца йоалаш. Цига, дий хьона, Ӏарадаьха, цига гаьна йоацаш, дий хьона, наьха карташ Ӏоехка, цу юрта шиъ-кхоъ ков вӀашагӀтеха, тхо дахаш гаьна йоацаш моттиг яр, сбор яр. Цига латтар нах кхы чу а бахийтацар, ара а болийтацар, дӀа тхо Ӏодуга машенаш хьатӀайоагӀача хана тха дай хьахийцар, хьатӀабаьхкар. ТӀаккха цу дӀабекараш йоккха машенаш яр. Цига ши-ши вӀаштӀехьадар, дий хьона, кхоачашбараш, цӀенбараш цхьан машена тӀа ховш гӀерташ, иштта дӀадахийша, дехьа-сехьа, дий хьона, вооружённый ши салтий Ӏохайна по углам машен тӀа. Тхо арадаьха, Ӏодоаладе, Экажкъонгий-Юрта гӀолла тӀехьадаьха, Плиеве йоахар из. Плиеве хӀанз а йолаш я из переезд, цу хана беса. Цу переезда аьтта оагӀорахьа, дий хьона, вокзал йоал, цига, дий хьона, лаьттар тхо. Цига сарахьа, дий хьона, дӀатӀаховш ба берригаш нах. Баьддаш латтар уже, наӀараш чӀоагӀа таттадеш тӀатехар. НаӀараш тӀатехача кхалнах белхар, махьараш даьнна белхар кхалнах. ТӀаккха цу тайпара вар ГӀоазлург-Хьажий Хосбутт яхаш воккха саг. Ма делха, аьлар, цу лика да шоана, аьлар, Даьла цӀи яккха, аьлар, ла илахӀа иллаллахӀ ала, аьлар. Аз дир из. Юха сарахьа, дий хьона, вагонаш хьалъайетташ, состав формировать деш хинна бар-кх уж. Ӏуйранна делхаш лоадар. Цу дийнахьа хӀама даь дац, цу бийсан, цу дожа да тхо, баа хӀама тхона дагадоагӀацар. Иштта долхаш, долхаш, дий хьона, яа хӀама наггахьа яхьар. Ведараш да, цхьа гӀудар дахьар, йоккхий тӀахкаш, юкъе йохкаш. Из наха магацар, из дагашта хетар. Къийеннача хӀамай хургда ер, йоахар, хӀаьта берашта дӀа а телаш, берашта дуатора из. Юха, дий хьона, тхо долхаш, тхона чӀоагӀа сагӀар яр кора арахьажа, го баьккха латташ, Волгоград хинна хьалъеш я-кх сигала тӀехдоахаш. Из еррига, дий хьона, из ара йизза юхе танкаш а, йоккха топаш яр уж латташ моттиг яр. ТӀаккха дӀахьежача деррига ара йизза, сийна ара йизза латташ, дий хьона, Ӏодийгӏа цӀогаргаш дар бӀехьа седкъий доахкаш. Захоронени хургья-кх из. ХӀанз иштта хет сона. Иштта, дий хьона, яа доацаш, яанза доацаш, цига цу наькъа тӀа 18 дийнахьа дигар йоахар тхо Ӏа. ТкъоалагӀча бӀаьшерашка эггара доккхагӀа зулам да ала йиш йолаш да бӀарчча къамаш мехках дахар. ХӀана аьлча, кхайкабаь тӀом боацаш, бехк тӀаозаш баь соцам боацаш, гучадаьнна, тахка, халкъ бехке дала хӀама доацаш, Цхьаккха хӀама гунахь доаца нах моастагӀий баь арабахар. 13 къам шоай мехках даьккха, даьхача 13 шера харцо ювцаш, бокъонаш телхаеш леладаьд. Ӏаьдала кулге лаьттача Сталина а цун бӀехача викалашта дагабеха тийшаболх хиннаб из. Цу къизалца диста хӀама дац. Даьхе лорае аьнна, арабаьнна тӀем тӀа легаш эзараш мехка къонгаш болаш. Бисараш эскара гӀо деш, моастагӀа юхатохаш латтача замах хьахьовзадаь зулама ку хиннад из. Боха ца бохаш, къаман куц кеттадоацадеш, из лайна вай дай турпалаш ба. 1944-ча шера 23-ча дийнахьа унзара хоам кхаьчаб вай мехка. Къаьнавар, къонавар, могаш вар, воацар цаӀ ца вуташ, ийрча цӀи ӀотӀайилла, арабаьха, шийлача, хийрача мехка Ӏобигаб. Шоаш дунен чу йоаккхача хана Даькъастен чура арабаланза бола нах шийлача мехка Ӏокхайсаб, даа доацаш, духар доацаш, дунен Ӏазап ла аьнна. Февраль бутт хьагаргабеча, дегаш делхаш, бӀаргаш лешаш да тахан тӀехьа цу къизалах чакхбаьннача вай сий долча къоаной. Сона да, вай цӀагӀара арадаьха, да дагадоагӀа сона. Цига хьабаьхка лаьтта салтий дагабоагӀа сона, цар цхьа яхь топаш бе йоахкаш да латтар салтий. Шийла ха яр, из дагадоагӀа сона. Ара, цхьа вар, тӀаккха цу салтеша бе йоахкаш топпий, цу дӀаваха килтеш, со кхесса дӀавахийтар со. Салтичо. Тха нана кхийча дӀа ца яха, доахан хӀама дилла, кхийна чӀегабелар. ДоагӀаш салтичо дӀаийцар. ТӀаккха, ну, хӀама йигаш шоай яр йолча, кӀезига хӀама дукха хӀама зина. Лоалахой яр, какой цхьан ворда тхо йолийцаш Ӏа. Са мегаш дӀатӀайотташ, из деш, всё это я дагадоагӀа сона дала хӀама. ТӀаккха уж вордаш, уж белхаш хинна истий, бераш, каша яр хоза дехар. ТӀаккха наькъа Мочкъий-Юрта даьхад тхо, тха да ваьлча Ӏодаха, нанас Ӏодига Мочкъий-Юрта даьхад тхо. Даьцанца, йолошца. Ноанахой йолой ба. ТӀаккха цигара даьхад тха наьна-веший саги, тха нани лелаш йола ши кхалсаг уж мара яцар. Тха нана, нин-нана яр ший, дӀалелаш яцар, гиялла лелае езаш. Тха нин-нана лелаш яр кӀезига. ТӀаккха тха наьна де, массаг вацар тхо цхьаккха. Тха наьна вача къаьстта, ваха цхьа гаха цӀаванца вар. ТӀаккха тха наьна де, тхо кхоъ дар бер. Сол замах шиъ дар, со воккхагӀа вар. И тха наьна-веший кӀаьнк вар. Диъ берий, ши йоккха саги. Тха нанас де, е бехкаш, тӀаккха е бес хьатӀаеха бер де дац, тха ялх цо леладора. А тха наьна-вешийга цхьа бер мара доалаш, из дагайоагӀа сона, бер мара доалаш ена. Консерв завод даьхача, Ӏокхаьчача дехада, уж вагонаш, товарный вагонаш яр. Цу чу дӀачудеттар тхо. Ле, маленький дӀачуяхар, из дир далла, дӀачухьяхар цу чу. ДӀачудаьхар, юкъе латташ, пишка герга пишка. Нараш дар де, иштта. Вагонаш даьхар нараш. Цхьабараш хьатӀабаьхар, цхьабараш дӀачубаьхар. Ювча молча, цхьана мо мара дагадоагӀа цо, чем нас кормили, да. Тоже мацал яр, цу вагон чу яр, мацал яр. Вагон юхасоцаш, поезд юхасоцаш, тӀера Ӏоваьннар, кхал вале, маӀа вале, де, хьатӀакхача кхо вури, цун тӀера дӀадаьрар. Салташ топаш тӀа дӀаваккхар. Дакъа дан, дакъа дан, хьа цу вагон чу, из дӀа, мича хьокхаца дӀадоаккхар. ДӀадаьккха. Цар цунах фу дӀакхоачаш хала хургда-кх цар. БӀаьхача наькъах Ӏокхаьчача а, мехках баьхача вай дай барт чӀоагӀбаьннаб, къахетам совбаьннаб, вошал котдаьннад. МоастагӀий кеп йолча адамий хьисапе хӀамашта хетар чакхдаьннадац. Шоайла гӀо деш, тух-сискал декъаш, кӀалвисар хьаллоацаш дӀабахаб уж. Казахстан Ӏокхаьча, дагадоагӀа сона, шерча вордаш, шерча вордаш, соалозаш яр, дика яр, февраль бутт бар, шийла, шийла чӀоагӀа шийла яр. Уж вордаш, соалозаш духьал яьхка дагадоагӀа сона. Цу чу тхоаш дӀатӀаховшадаьд, тха хӀамилгаш дӀачуехка, дӀаяхка цу тӀа. Тха нана, тхо йоккха саг я из, дилла йоацаш йоккха саг я. Тхо диъ берий де, цу соалозаш, шоай гӀелаш хӀамилгаш иштӀалхаш. Царца дӀакъайладаьха, тхоца ӀотӀаяхка. ДӀадолаш. ТӀаккха соалозаш кӀалтӀа яьнна, цу кӀалтӀа тхоаш даьхка дагадоагӀа. Из дагадоагӀа сона. Юха доахалаш ду, к вечеру, наверное, или после обеда, сарахьа цхьан юрта дӀакхаьча, цхьан наьха наӀарга де, соцаяр соалоз. Кхалсаг яр де, цо мича хов де, мотт мича хов, гӀазкхий мотт мича хов, хьадувцар, дӀадувцар хац, тхо хьадоаладеш хьавенар. Казах хила веза вар-кх из хетарга. ДӀахо хабар ду цо, фактически я понял, тӀера Ӏодалийтар тхо, аш дӀашдуташ дац тхо. Из вахар тхо латта, латта, со латта, аз дӀа а ваха, цхьаькха саг гӀолвеш хьавера шийца. Моттиг дӀататта, цунна цхьа къамаьлаш даь, дӀашдахийтар тхо. ДӀашдахийтар какой-то угол там. КӀал дегӀа, ий дацар, дегӀа, глиняный пол, шийца, кхытал хӀама яцар. Цига иштта мел ха яьккхар дагадоагӀац сона, цхьа цӀа а денна, моттиг енна, дегаш дӀашдахийтар тхо цига. Цу чу дегӀа, тха нанас дегӀа, лаьтта, саг шу вац лаьтта, дукха фу цӀенош дар, времянкаш яр, бегӀал топора хьаяь. Цу чу порядке, топор хьоахаш дола хӀама дагадоагӀа сона. Тха нанас кӀезига порядке я, пишка тоаяь. Кхытал хӀама дегӀа, ча дий, ча бар. Хьо йолаш моттиг яцар тха къинар. Хьо йолаш моттиг яцар из. Из яр дегӀа Акмолинская область, Шортандинский район. 22-й посёлок оал цох. Эггара шийлагӀа йола моттиг яр-кх из. ТӀаккха тхоца саг ма вий, маӀа саг ма вий, тхо бераш мара. Тха нанас дегӀа, хьал да, цхьа хӀама дегӀа, я хӀама нийсъеш дегӀа, Ӏангар даьлар тхо цига. Ӏангар даьлча тӀаккха колхоз коартол дӀайийна хинна моттиг, колхоз кӀа дӀайийна хинна моттиг, цига канаш дий, уж лохьаде, долхар тхо, бераш долхар. Тхоца воккха вар хуле а, цига уж хьалаьхьадайтацар тхога. Говр баьр хьадавар, лелхадора тхо цига. Уж канаш, трактор лаьтта оахаш йоалаш хул, трактор или шерш дале лаьтта оахаш ба, но уж канаш дий, уж хьалаьхьадайтацар тхога. Уж лохьадича геж духьа дегӀа, цхьа коа ялат даь хаза доккха ма дарий. Цхьа коа, е сарралца хьаза ваьлча лехьеча, цхьа коа аз еча доккха ма дар-кх. Цудухьа дегӀа цхьа милг дора дегӀа. 5 километр хьо юрта гаьна хьалаьцаре, шута хьора. БӀагӀара хьежар массаварг, кӀалха немций, гӀазкхий бӀагӀара хьежар хьона. Юха бӀаьсте яхаш кӀезига, дӀа-хьа доладенна, цхьа милг цига фу тиллар хац сона, устагӀий, цхьацца бежан, цхьацца шинара хӀамаш тиллар мотт сона бӀаьсте яхача. Масса устагӀа бар дагабоагӀац сона, кхо устагӀа бар цхьанне луш, цхьа шинара дар хац, семья. Уж хӀама лигаш царех дела. Царех дӀаболабенна, царех бе цхьа етт бар тхо. ТӀаккха тхо шиъ, тӀа яа гелар тхо, тхо шиъ вар тхо, наьна-воша бӀаьсте. Хьакхийтар тхо наьна-воша. Саг вацар тхо хьакхийта. Из дегӀа да, тоже дагадоагӀа, болх а этта, цхьа плотник вар мотт сона, плотникал болх а этта. Цо болх беш кӀезига яа мала нийслуш. Лелар тхо дегӀа. Цхьа эпизод я сона дагайоагӀаш цига. НаӀар Ӏоваьнна латтар со. ТӀаккха цхьа воккха саг вар, воккха саг аьлча, нийсвенна къонах вар из. Со бӀарахьежар цунна чӀоагӀа. ЧӀоагӀа дий хьона, иштта хоза хеташ. Вайнаьха маьрша коч ювхаш, хӀанз дика цун портрет дагадоагӀа сона. Юкъа палчакх хьерчаш. Лакхача дегӀара къонах вар из. ДӀахьежа сона бӀаргайовзар цо, Ӏокхийда хьаийцар цо. Цхьа топ ха а боаллаш, топ бух боаллаш дий хьона, кхы оал цох. Цхьа топ, цхьа чаккхе, цхьа хӀама йоаллаш яр из. ТӀаккха дӀатӀаяхаш цо, чарха дӀатӀаяха, из аьшкам дӀа а яьккха, хьажкхессар вагона чу. Кхытал. ТӀаккха салтечо тӀавена, цу шин пхьандар юкъе дий, топ бух техар цунна, чӀоагӀа техар. Фу даьд Ӏа дий хьона, иштта, оза а ваьнна, хӀама ца а оалаш, дӀавахар из шортта. Да хӀама дац, бокъо яц вай. Йихира дий хьона, дугаш 18 ди даьнна доахар вай арадаьнна. Ӏодаьхар тхо Архангельск яха юрт хиннаяр цу юхе. Станци Баталы, селение Архангельское, йоккха юрт хиннаяр из. ТӀера Ӏодаьхача деррига бӀарг ма кхоачча шера аре яр, лоадар доккха уллаш. Цига шерш дукха доахкаш, салдаш хьа а яьхка. Цу тхона бераш дӀатӀаховшадаь, тхона юргӀаш хӀамаш дӀа а яьхка, иштта дӀачудигар тхо юрта. ТӀаккха йоккхача дий хьона цхьа школа ярий хац, е клуб ярий хац, из дӀачудига. НаӀараш йийла яр, ца хилча шу ара ухаш нах бар. Ахар портал хӀамаш ара ма латтий, шоай хӀамаш лорае шу ара ухаш, ца хилча нах наб ензар. Цу чу даьхкар тхо. Тхо бакъда яхаш, тха бераш кӀаьнк вар тха цамогаш волаш, цхьа ши даьнна. Из истол тӀа илар, тхо ше мел дола бер цига ялх-ворхӀ бер тхо цига ала даьхар. Из моттиг яр тхона кхаьча. Юха Ӏуйрийна наха дӀачудиццар. ДӀачудигар тхо цхьаннахьа. ЧӀоагӀа берст хьежаш бар. Иштта дий хьона моттиг баьхьа юаш, иштта дийша бандиташ яхар дукха. Во бар чӀоагӀа. Ну, маькх хьаенна, маькх дий хьона шийла яр чӀоагӀа. Из маькх соце укх цӀа ара яь. Цун чӀоагӀа Ӏа цертехача, Ӏа цӀаьхха цертолехь, йисто кӀай лора цунна, гӀора йора из. Цига чудаьккхар оаха цхьа кӀира, иштта дӀаухаш, хьаухаш цхьаццанахьа. Юха цул тӀехьагӀа, дий хьона, салош тӀа а ховш, дӀадигар тхо Денисовка яхача метте. Из Костанайской области, Орджоникидзевский район яр из, Денисовка. Цига района центре, цига даьккхар оаха цхьа пхи-ялх ди. ХьатӀабаьхкача, дий хьона, тхо дӀадигац цхьаннахьа колхоза. Тхоца, дий хьона, бераш да, тхоай даь-воша а ва, воккха, къавенна воккха саг. Чапаьш иштта чу а делла, дий хьона, ший гӀаж тӀаьнга а латташ. Тха наьна даь-воша а ва, хьакхийтта новкъа. Боккхий нах бар тӀаккха, тхо дигацар дӀа. Йиххе дӀакхаьчар тхо цхьан юрта. Спиридоновка яхаш юрт яр из. Цига, дий хьона, гӀазкхий болча чу дига. Цхьа цӀа мара цар дацар, цу чу даьккхар тхо. Из кӀаьнк велар тха цигача. Эггара хала дар тха даьна а, тхона хиннар дар, из дӀаволла моттиг йоацаш. ТӀаккха дукха гӀалгӀай бахача метте из шера чу вар дац, из кӀаьнк чу а вилла, цига хьалваха. Цига цхьа казахий кашамаш лаьха. Иштта ара гӀолла дӀаволла мича мег из. Цу казахий кашама эггара хьалха дӀавеллар из кӀаьнк. Цул тӀехьагӀа дукха бехкар цига дӀа. Иштта, дий хьона, цу юрта, дий хьона, сецар тхо тӀаккха. Хийрача мехка, шийла хинна ца Ӏеш, шийла тӀаийцаб мехках баьха нах. КӀал баьхараш унзара боахаш, дӀаюха доаржадаь ийрча хабар хиннад, ераш тӀаэцаргбоацаш, акхарца гӀулакх лелоргдоацаш. Хьо дача вахача, дий хьона, цӀагӀа, дий хьона, кхоъ-виъ саг, дий хьона, цкъаза бӀаьшта себе байна бадаш хулаш, мацал шийла хургьяр, ну, цу хана тиф-миф сона мича ховр из, фуд, болга мара нах. Саг, дий хьона, венна саг, дий хьона, из дӀаволла дел доацаш, дий хьона, Ӏай. Лаьтта гӀор ма дора цига почти до 2 метров. Из хьадаккха, из де дацар, дий хьона, маца-м бий. Лайла дӀа а ваьле, дий хьона, бӀаьстенга воаккхар саг, лайла ваьле. Хьо волча, лоалахо волча дӀаваха араваьнна саг, дий, бура дӀатолла вале, дӀаваха вале, дӀавоалар вай. БӀаьсти мара хьакхор вагӀацар, дев дӀакъайла ваьккха. ЦӀи хьалъювсам дацар, дий хьона, дӀа Ӏуйрийна хьона цӀи ювза езаш ба хуле, цӀи ювзаш хилча, ча дале а, фуннагӀа яле а, цига хӀама хьога яле, къоьргаш яхаш баш хулар цига хьалха, дий хьона. Уж лелайора. КӀуй мича боагӀа хьаже, цига цӀи яь водар. ЦӀи яь. ЦӀи яь, дий хьона, шоай цӀагӀа цӀи хьалатайора тӀаккха. Е, дий хьона, цхьа бахьан, ну, да, кӀа хӀаман нийсъеш фу дора яхаш, дий хьона, кӀа датта. Из цу кӀа цӀа, цу оалар цох, цу бора. Из дикагӀа ба йоахар цо. Вовсаре хул оалар цо. Казахстане Ӏодугаш хинна никъ из дагабагӀац сона. Вай арадоахача хана хинна хӀама дагадагӀац сона. Цинца Ӏодахачул тӀехьагӀа хиннар дий, уже 4 шу даьлча, иштта из дагадоагӀа сона. Лелаяь халонаш дагайоахк сона. Вай цига Ӏобигача наха чӀоагӀа хало эзар, моцал яр, шелал яр, тӀадувха хӀама яцар. Сай дас еш хинна нахьара маьчаш дагайоагӀа сона. Каьхаташ хьаьшташ, уж маьчаш тӀаювхаш балха ухар. Ну, балха аьлча, балха ма лацар цар хьавелар тӀа. Тхо нийсденна моттиг, бакъдар аьлча, дикагӀа моттиг я оалаш яр, Кокчетавская область, Щучинский район оалар цох. Берригаш тхо даьхаш, баьхаш гӀазкхий бар, уж цхьа къахетаме бар. Са ноанахой нийсбенна моттиг Кустанайской области, цига дукха нах ба йоах моцал. Са наьна-да наькъа венна, чӀоагӀа нах лоархӀаш саг хиннав, СхагӀанаькъан Торкъа Кхуде волаш. Наькъа венначул тӀехьагӀа, из лечкъавеш дакъа Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа, Ӏокхаьчача дӀа а ваьккха, дӀакхессав. Са нана мухь баьле йилхи-йилхи оалар, са нана моцал еннай са нана оалар. Иштта халонаш хиннай нахага. Ну, тхо даха моттиг, тхо даьхар, Цицнаькъан бахар цига цхьа 30 цӀа, кхыбараш бахар, кхы тайпаш дахар цига. Уж землянкаш яьш, цох баьха хьадоахаш, вай хӀанз саман мо из яр-кх цох, цу чу тулаш мо хӀамаш яр-кх, цу чу бахар. Моцал яр, канаш лохьте ухар. Сона уже сакхетаргьяьнначул тӀехьагӀа уж канаш лохьадайтацар, тӀакхаьча, даже етта етташ лелхадора. Йохкан коартолаш, гурахьа йиса, ара йиса коартолгаш лехьайора, са сайна бӀаргашта дагадоагӀаш хинна хӀамаш да уж. Моцал яр. ХӀаьта салла моцал йолаш, салла хало оццаш, цхьоагӀо йолаш бар, барт бар, къахетаме бар, бусалба ди лелабора. ГӀазкхаша юкъе дахаш дар тхо. Корах гӀайбаш дехке, гӀар дӀаарахувсаргдоацар, зикар дӀаарахувсаргдоацар, зикар дора, хӀара бийсан зерат бийса лелайора. Даьлагара дуӀаш дора, Даьлагара дехар, тхо ханаш тхо ДегӀастанца юхадахийталахь тхо, Везан Даьла, яхаш. Ерригача йоккхача паччахьалкхе атта зама хиннаяц из. Бодаш сийлахь боккха дай бехк тӀом болаш, эшамаш дукха долаш чоалхане ха хиннай. Моцал лаьттай, лазараш хиннад, къахьегама, болхлой кхоачам болаш хиннабац. ДукхагӀа хӀама хьаде каяргйола нах тӀем тӀа хиннаб. ХӀаьта а са дезе гуш хьоабе оалаш ма хиллара, халонаш эшаеш, ваха везаш хиннад гӀулакх. КӀезига са денача хана, дий хьона, тха бераш ишколе дахалехь, дий, кӀезига са денача хана тхога колхоза амбараш хулар-кх, иштта кӀал чуркаш йолаш латташ хулар амбараш колхоза. ТӀаккха тхоца вар, дий, цхьа шустрый парень, тхол кӀезига воккхагӀа вар из. Цо ваха-ваха цхьаннахьара бурув денадар, сверло, ручной сверло. КӀа доаккхаргда вай. Тха банда тӀа хьажа йолаш кӀа доаккхаргда вай. ТӀаккха из кӀа такхе цу кӀалгӀолла чуводар. Цхьа тӀом мегаш дале, хӀама мегаш дале ийце. Цига Ӏурд яьккхар цо. КӀа ӀочудоагӀаш да, 2 килограмма, 1,5 килограмма, иштта ший дела дӀахьоргдолаш. Иштта доагӀа тхо динсараш дий хьона, тхо кхо-виъ дий хьона, арахьа дий хьона. Водар-воагӀар зувш да. Цу кӀалхара хьаравала йиш мичай цун саг воагӀача хана, цу кӀалхара фу деза аьлча. Саг воагӀача хана дӀачувагӀа йиш яц. Из дора оаха дий хьона наг-нагахьа. ТӀаккха из иштта Ӏохьаш кӀалхараш, кулга цу Ӏохьаш кӀалхараш. Хьардоаккхар цунца. Лоалахошта а лора цунах, цу хьаеча кийлах. ТӀехьара-сехьара лоалахошта дукха дора из, дий хьона, хьачувечоа а дора. Цхьа ма хулар цунах, дий хьона. Саг хьачувеча хоза хетар, нах безаме бар цу хана, дий хьона. Шоайла, дий хьона, хьожаш бар. Шоайла дика хьожаш бар шоашта. ТӀаккха цу колхоза дар, тха нана, дий хьона, станци Карадер яхаш яр, дий хьона, цу тхоай хьалхарча колхоза, 18 километров. 18 километр. Цигача яр, дий хьона, заготзерно. Цу заготзерно вар, дий хьона, Пхьугой Махьмад яхаш саг. Хьуде Махьмад. Из вар, дий хьона, тха даьна нинна хулаш вар, нинна хулаш. Из цига валга хайна, цигача цо, дий хьона, хьадувла аьнна, тха нана дӀаяхар цигача. Цига заготзерно болх бе. ТӀаккха со, дий хьона, цу 18 километр гӀаш цӀехьа вахар со. Цигача, дий хьона, цхьа барак яр, цу баракашта цхьа цӀалг дийцад, цу цӀагӀа Ӏеш дар тхо цуча. Тха нанас, дий хьона, дӀа балхаш чуйоагӀа, иштта киса деле, иштта дӀахьар кӀа. Там сколько она там, 500, 600 грамм, может быть, килограмм. Цудухьа цигача, дий хьона, дика ха яьккхар оаха. Цигача дика ха яьккха, из деш дӀа, цу станци Карадер яхачара, вербовка яхаш, дий хьона, вербовать даь, рудник Бестибе яхаш моттиг яр, гаьна моттиг яр, машин даьгӀа, 220 километров от железной дороги, гаьна моттиг яр цох. Цигача дӀадахар тхо вербовать даь. Цига фу подъёмный луш хиннад, цхьа хӀама луш хиннад, долаш дар тхо цигача. Йо, цигача, дий хьона, из тха етт ба тха текхамаш. ЗӀамига етт бар тха. Цигача, дий хьона, дукха гӀалгӀай бар цигача, дӀабаьхкар цигача дукха гӀалгӀай. Цигара кхычахьара, кхычахьара. ТӀаккха царна, дий хьона, цхьа хӀама подъёмный дале дан хургдар, цӀенош мишта дора аьлча, бай бий, бай еша, иштта еша, кусокаш йоахаш, хьалдоттар цӀенош. Хьалдоттар, иштта, бу мо хӀамаш яр хьалкхийдаш тхо. ТӀаккха цу дан, дий хьона, иштта бревнаш я, ну, жима бревнаш ӀотӀайохкар. Цу тӀа гаьнаш йохкар. Цу тӀа ша а дале, цу тӀа лаьтта доссар. Лаьтта доссе, тӀаккха тӀера дӀахьоахар, шифер хӀама мемачи, догӀа ӀочудоагӀа дош, скат децар иштта. ДӀахьоахар из тӀера. ДӀахьоахар. Ӏай, дий хьона, лоа Ӏодиллача буран хьа шаьра моттиг яр из, хьо йоацаш, Бестибе яха моттиг. Лоа Ӏодиллача буран хулар цигача, хьо фу де воалл, Дала де тхьакхал хӀама хьабац цигача. Уж вербакаш, дий хьона, дӀакъайла а яьхе, ниӀ чу хьаеллаш яр, ниӀ хьаеллача, лоа латта, стена, окна жер ма, зӀамига хӀама мегаш ма яцар. Баьде бойх, кӀоарга яьккха аравала везаш хулар. КӀоарга яьккха араваьле, цул тӀехьагӀа лоа дӀатассаш, хьатассаш. Иштта лелаш, дий хьона, кӀезига дукха, дий хьона, тӀаккха тха дада болх яхар, болх яр, шахте болх. Сортировщик йоах цхьа, ну, камни, руда перебирать деш хул бар, шахте, дий, глубиной шахту спускать деш. ТӀаккха 50-й год дар, цу хана кӀезига нах дӀапаргӀата а баьнна болх бар. Цигача кхетал хӀама яцар. ГӀазкхий шоай пишка, дий хьона, болх байтацар. Йихера, дий хьона, даха-даха къоаргаш ийцар оаха. Со вахар, со вар хоза дика могаш, хӀама гали хӀама хьалъайде. Из къоаргаш гали дийца, цхьа-шиъ гали къоаргаш ийца, цхьаццанахьа кхоккха сом телаш, я помню это, дийца тхоай цӀагӀа. Из къоаргаш кхы а техкаш, цӀи йоагаеш, тӀа мел дола барзкъа кхехкадеш, цӀендеш, иштта меттадоаладир тха. Цул тӀехьагӀа кхалнаха тиф хилар. Керта мел бола корта мацаш Ӏояьлар цар, но тхо кӀаьнкаш тхона хӀама данзар. Иштта цигача дахаш, дий хьона, 48-м году, юха цигачара, дий хьона, переехать дир оаха. Шийлача мехка тайп-тайпара къамаш даьхад гӀазкхий, казахаш, немций. Уж а хӀама кара доацаш хиннаб, шоай хурмагчох гӀо де хьежаб гӀалгӀай дӀабайзачул тӀехьагӀа. Акхарех арадаьккхар бакъдоацалга шоашта хайча. Бакъда, дукхагӀа долча даькъе вай мехкахоша царна новкъостал де дезаш кӀалбиса баьхаб уж а. Са нанас дувцар, дӀачуэца ца тугаш, нанас цах дӀачубехкар йоах. ТӀаккха ца дувцаш хезар сона цийчар. Ший яа хӀама кийчъяьяч, гӀазкхий пешкаш хулар цийчар, русский пешкаш, цу чу яа хӀама кийчйора гӀазкхаша. Ший яа хӀама кийчъяьлча, хий-тӀехьа цӀи йоайора йоах цхьан моттигашка, цу чура ший чубехка гӀалгӀай бий, царга хӀама ца кийчъяйта. Иштта хала дуне диа да вай. Из дола хӀама дастала йиш йолаш дац, шо кикачан дастала йиш йолаш дац. Вайна хӀанзара йола паргӀато хургья аьнна дагадацар цу хана наха. Вай мохк хургба аьнна дагадацар. Вай паччахь хургва аьнна дагадацар. Вайл доккхагӀа дола къамаш, и паччахьал йоацаш, дукха ба лелаш. Вайна Дала дика даьд, вайна даь дика довза деза вайна, кхаба деза вайна, цу Далла хам бе беза вайна. ХӀанзарчарна шу кегийча наха, хӀанз хьахулачарна Дала из дастала пурам ма лолда. Лелаяь хало, боккхачар шоай даьша лелаяь хало. Цхьацца йолча метте Ӏаьдала оагӀорахьа гӀо даь хиннад болх бе Ӏобахьийтача наха. Соцам хиннаб арабаьккха новкъостал де дезаш нах Ӏоховшабеш а, елатаца а, кхачанца а. Бакъда из кхоачашдаь дац ма дарра. Къахетаме хьакимаша нийсбеннача наьха хьал кӀезига аттагӀа хиннад. Хьалхарча шерашка массане а дукха халонаш лайнай, дунен Ӏазап а такхад. Бокъо вӀалла яцар. Цхьаккха бокъо яцар гӀалгӀа аьнна саг. Казахаш цига ба а бацар. Тха даьхача юрта, украинцаш бар уж, дукха бар уж. Вот после смерти Сталина мара тӀаккха нормально тхона хьабӀарахьежа хӀама дац цу хӀамаца. Иштта ханаш яр из, бакъда аьлча, Ӏобахача наха е больница яцар, е санитарный, дий хьона, цхьа служба яцар, е цхьа молхе яцар, е хьажа саг вацар. В общем, шоашта могар дергда-кх, выживайте как хотите. Циден да нах, со сий бакъда аьлча, хӀара пӀаьраска бус сарахьа, дий хьона, тха нана са юрта сагӀийна хӀама ийца вохийтар кӀезиг-кӀезига долчоа лу. Сразу етт ийцар оаха, цӀенош ийцар оаха. ТӀаккха тхо, дий хьона, кӀезига ахча хиннадар тха даьга. Йо, гӀазкхашта, буржуи оалар тхох. Кхы хӀама дацар, но. Иштта, дий хьона, ха йоаккхаш дӀадаьхар, хало, бакъда аьлча, чӀоагӀа хилар. Кхо класс, ах класс яьккхача, да, болх бахар со, ишкол йита. Подсобное хозяйство яхаш яр, да, цу бешта бера 6 километров. Цига болх бахар со, вахтар, пхи шу Ӏадат яхаш сайна. 34-й год яздаьд, цига болх бахар со. А год рождения зӀамига яхар дӀаэцацар. Цига лелаш, лелаш, да, йоах. Дош нахага са делар, вайга са делар, нахага са делар. Макинка яхаш моттиг яр. Цига иштта хьона даьхкар тхо тӀаккха, да. Иштта ювча, молча, тӀаювхача паргӀата хилар тхо цига, со деша ваха, са хай кӀезига яьннача хана. Балха ваха. Юха ала яхаш да хьона, нах да хьона, хьайсий оалаш бацар, дика бар нах чӀоагӀа да. Шоайла чӀоагӀа безаме бар, дика бар. Хьо волча хьачубаьхке да, хьо дӀачуваха йиш йолаш бар. Ах бийса яллалца хьо волча хьачубаьхке, лоьхка саг лампа йоацаш. Баьдеча шийча цӀагӀа валлахӀи багӀар-кх. Иштта багӀа, боккхий бар уж, зӀамига бар уж. Хьо када, хьо текха, са пандар текха, декъастех зовне йиш са пандар лекха. Февраль бетта 23-гӀа ди кхаьра, са халкъа хьо эрга таьзет да даьра. Ма къаьра дера хьо, ва кхаьра, къаьра, камаьхал яьккха цу Ӏуйра гӀаьра. Хьо бека са текхам, хьо када, када, са пандара мерзаш Ӏа теда, теда. Кхоардам бе цӀабахка гайнарех кхоардам, кодам бе гӀазота байнарех кодам. Кхесташ харцон чарх хиннай цхьан юкъа йоккхача паччахьалкхен доазон тӀа. Из дӀакорчаяьр ший массаза юстара хургва мотташ хинна вале а, кхело лаьцав из. ТаӀзар доацаш хӀама ца дусалга хайнад цунна а, хало Ӏайшачарна а. Бохабаьб харцон низа гӀоз. Бакъдар котдаьннад. 1946-ча шера юха арадаьннад адамий бокъо меттаоттаеш дола амар. Наха дукха сатийса ха гаргагенай. Са, дий хьона, соца балхалора цхьа воккха саг хийтар сох, эрсе. Цо аьлар: «Хой хьо, Муса, — аьлар, — таханара новость мишта да?» Хац сона, аьлар. «Съезд ма хиннай вайна, — аьлар. — Цу съезде ма дийцарий, — аьлар, — Шо Ӏадигар дийцад, аьлар, из дийцад, аьлар, деррига дийцад, аьлар. Мукъа дӀадда шо из вож, аьлар цо. ТӀаккха со уже цӀавеш, дий хьона, тха массанахьа ховш дар, юха указ дийшар аз. Цу тӀа яздаьдар, по состоянию на 44-й год ханаш бесса республика хьае оттадаьд аьнна, аьлар. ТӀаккха части Душетского и Казбекского районов Грузии хьачулургйолаш я, аьлар. ТӀаккха Ӏа яц части яха дош дистана, аз шаккхе район вайна хьачулу, аьлар тӀаккха. ТӀаккха аьлар тайпа воккхагӀчо, аьлар. Ланаш дохке вай, аьлар. Дохк, аьлар аз. Даьцен коч эцаргья вай, аьлар, пригород даьча. Юха иштта дар. Юха, дий хьона, Алматара оргкомитетара нах баьхкар цига хьа. ТӀо Хьасан яхаш вар, ТӀо Юсупа воша. ЧӀоагӀа известный нах бар уж, Ӏаьдал доаккхача хана лаьтта бар. Цунга хаьттар цар. Цо дийцар, цунга хаьттар, мала харжа йиш я вай оргкомитете. Иштта кандидаташ ба, иштта хьанехк ва, манехк ва, аьлар, Гайрбеков ва, аьнна, аьлар. Гайрбеков — это мужчина, аьлар цо. ТӀаккха Гайрбеков, дий хьона, председатель оргкомитета ма варий. Еррига, дий хьона, район хьан мишта хацар сона, иштта дий хацар сона, аьлар цо, дий хьона. Одним словом, цу, дий хьона, сона, дий хьона, машина зал, электростанце цу чу слесарь волаш, чӀоагӀа, дий хьона, уважать деш цар начальник зала волча, дий хьона, Москве энергетический институт гӀоргда вай яхаш, на курсы подготовки института волаш, аз цунна хьеха-хьеха ма дарий тхо. ТӀаккха е гӀулакх хьайза-хьайза, со хьа а ваьнна, цӀавера. Сай книжкаш дахьаш, со цӀавоагӀаш ва, деша отта из лаьрхӀа. ТӀаккха новкъа, дий хьона, Чу яхача станце хьачувенна милиционер ва. Нохчо вий, аьлар. Нохчо гӀалгӀа ва, аьлар, гӀалгӀа ва со. Ӏоваьккхар со тӀаккха. Милице дӀачувига, поезд латташ ма йий. ДӀаваха йиш яц, аьнна, дувцаш я тӀаккха. Поезд сигнал яьр со. ДӀаиккха, дий хьона, араиккхар со, ведар со тӀаккха. Веда-веда, йолалуш яр поезд, дий хьона, ша хӀамаш ма йий латташ. Иштта хьавера со, ши кӀаьнк кхийтар со гӀалгӀай. Чурнаькъан вар уж. Шелбаь бар цхьатарра, царга дар цхьа гали дизза книжкаши, цхьа гали дизза маькхи, цхьа даьтта кхабилг яр. Юха иштта урабаха яхача Ӏаденна цига даьгӀар тхо шин-кхаь дийнахьа. ДӀа ца доагӀаш. Иштта хала цӀавера. Вай даьша лелаяь халонаш маьлехь хийла царна. Уж хала ханаш цӀаккха ма йоагӀийла гӀалгӀай мехка а, дунен тӀара адамашка а. Байнарех Дала гешт долда, бисарашта Дала иман лолда, из зама дагакхаба а, цар сийлахь гӀулакхаш диц ца де а. ДагадоагӀий шоана, дагадехача дог делха, дувца низ боацаш, вай мехка тӀакхаьча из кхера ди. ЗӀамига, воккха а меттара гӀуташ, шийлача февраль бетта дӀайийна ди. ЗӀамига, воккха а меттара гӀуташ, шийлача февраль бетта дӀайийна ди. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, берзаца ловгӀаш михаца кхестар, цӀогӀашца ийна дар детташ дола герз. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап-урс. ДӀаяйра сердало вай мехках даьхар, тараз дац дунен чу из Ӏазап-урс. ДагадоагӀий шоана, дагадоагӀий шоана, говрий заман чу моастагӀий яхаш, турпалхой орденаш далечкъа еш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог деш. Вай гӀалгӀай къонахий сий доаде гӀерташ, баьхарий синош деш, жожагӀатий дог деш. шо.